ශ්‍රද්ධා බුද්ධ සම්පන්න වාසනාවන්ත ගුණගරුක පින්වත්නි, කඩුවත මධ්‍ය මහා විද්‍යාලීය වර්තමාන සංවර්ධනයේ දියුණුවේ නියමුවානන් හැටියට, ගුණරත්න විදුහල්පතිතුමා, ඒ වගේම නියෝජ්‍ය විදුහල්පතිතුමාලා පිරිනිවන්ලා ඇතුළු කොට ප්‍රමුඛ කරගත්ත දේශීය මෙන්ම විදේශීය ජනප්‍රියත්වයට පත්වුණු, ප්‍රසිද්ධියට පත්වුණු, කීර්තියක් ලබා දුන්නු උගත් බුද්ධිමත් සමාජීය වශයෙන් බොහොම පිළිගත් සම්භාවනීය පිරිසක් සිප් සතර හැදෑරූ කඩවත මධ්‍ය මහා විද්‍යාලයට සියවසක් සම්පූර්ණ වීම නිමිති කරගෙන ආදි ශිෂ්‍යාවන් හැටියට මේ සියලු දෙනාම ඒකාත්මික වෙමින් අද දවසේදී මේ සැමරුම් උත්සවය පවත්වන්නට සූදානම් වෙන මොහොතේ එහි බෞද්ධයන් හැටියට චාරිත්‍රානුකූලව මහා සංඝරත්නය බොහොම ගෞරවයෙන් වඩමවාගෙන අවුරුද්දෙන් වඩා හිඳවා විද්‍යාලයේ විදුහල්පතිතුමන් ආරාධනා කර සිටියේ දැහැත් වට්ටියක් පිළිගන්වමින් විද්‍යාලයටත් භූමියටත් ඔබ හැම දෙනාටමත් ඒ ආශිර්වාද පිණිස පිරිත් ධර්මයේ දේශනා කරමින් තවදුරටත් විද්‍යාලය අභිමානයට පත් කරන්නට, කීර්තියට දේශීය විදේශීය වශයෙන් පත් කරන්නට, දුවා දරුවන් පිරිසක් බිහි කරන්නට, නිර්මාණය කරන්නට සහ අද දවසේදී මේ ආදි ශිෂ්‍යයන්ගේ හමුවත් නිමිති කරගෙන ඒ ආශිර්වාදාත්මක පිරිත් ධර්මයේ දේශනා කරන හැටියට. ඉතින් ඒ නිසා අපි වැඩි යමක් සඳහන් කරන්නේ නැහැ. මේ මොහොතේදී දේශනා කරන පිරිත් ධර්මයේ ආශිර්වාදය තුළින් විශේෂයෙන්ම විද්‍යාලයේ වර්තමාන විදුහල්පතිතුමන් ඇතුළු ඒ කළමනාකරණ මණ්ඩලයටත්, ඒ වගේම අද දවසේ සහ සම්බන්ධ වුණු ඒ ලොකු කුඩා ආදි ශිෂ්‍යාවන් ඇතුළු සෑම දෙනාටමත් අපි නිදුක් නිරෝගී භාවයේ චිරජීවනයේ ආයුරාරෝග්‍ය ආදී සම්පත් ප්‍රාර්ථනා කරනවා මෙන්ම ඔබ හැම දෙනාටම මේ තුළින් ඉදිරියට මේ විද්‍යාලයේ අභිමානයේ කීර්තිය ගෙන දෙන්නට, ඒ වගේම සංවර්ධනය කරන්නට ඔබ හැම දෙනාටමත් තුනුරුවන්ගේ ආශිර්වාදයෙන් ශක්තිය ධෛර්යය ලැබේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමින් හැම දෙනාටම ආශිර්වාද කරමින් මේ මොහොතේදී පිරිත් ධර්මයේ දේශනා කරනු ලබනවා. හැම දෙනාම සාධුකාරයක් පවත්වන්න. Namo samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavaṇakālo ayaṃ bhadantā, parittassavaṇakālo ayaṃ bhadantā, parittassavaṇakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena bhavatu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena bhavatu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena bhavatu taṃ ratanattayaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto cha cāpi tāṇāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anappakumbhe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathopamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, ñātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā ñāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ, etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyanubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsayānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena සීල සමාධි පඤ්ඤානුභාවේන බුද්ධානුභාවේන ධම්මානුභාවේන සංඝානුභාවේන තේජානුභාවේන ඉද්ධානුභාවේන බලානුභාවේන ඤෙය්‍යධම්මානුභාවේන නවලෝකෝත්තර ධම්මානුභාවේන අට්ඨංගික මග්ගානුභාවේන අට්ඨ සමාපත්තියානුභාවේන චලභිඤ්ඤානුභාවේන මෙත්තා කරුණා මුදිතා උපේක්ඛානුභාවේන සබ්බ පාරමිතානුභාවේන රතනත්තය සරණානුභාවේන තුය්හං සබ්බ රෝග සෝක උපද්දව දුක්ඛ දෝමනස්සුපායාසා විනස්සන්තු, සබ්බ සංකප්පා තුය්හං samijjhantu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu te tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī ca bhavantu te. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro phusso varadasambuddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimecca balena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ buddhasamaṃ dhammasamaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena Sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Devo vassatu kālena, sassasampatti hotu ca, phīto bhavatu loko ca, rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. සියවසක අභිමානයේ සපුරූ මේ අද දිනයේදී විද්‍යාලයේ වර්තමාන නියමුවන් හැටියට ගුණරත්න අපේ විදුහල්පතිතුමන් ඇතුළු කොට ඇති සෑම දෙනාටමත්, එවැගේම ආදි සංගමේ නිලධාරී මණ්ඩලය ඇතුළු කොට ඇති සිසුන් සෑම දෙනාටමත්, එවැගේම අද දවසට සහ සම්බන්ධ වෙලා ඉන්නවා විශේෂ වශයෙන්ම වර්තමානයේ වෙන විට අවුරුදු 80, 90 ආදී වයස් සීමාවන් වල ආදි සිසුන් පවා ඔබ හැම දෙනාටමත් පවුල්වල සියලු දෙනාටමත් ඉදිරි කාලයේ ඇති විය හැකි සියලු අපල උපද්‍රවයන් දුරු වේවා. නිදුක් හැම දෙනාටම අනතුරු අන්තරා බාධක හිරිහැර ඇති වේ නම් ඒවා වැළකේවා. කායික මානසික වශයෙන් ඇති විය හැකි රෝගාබාධයන් දුරු වේවා. සෑම දෙනාටම නිදුක් නිරෝගී භාවයේ චිරජීවනයේ ආයු ආරෝග්‍ය ආදී සම්පත් සැලසේවා. සිතුම් පැතුම් ප්‍රාර්ථනාවන් සଫල වේවා. කරගෙන යන්නා වූ සියලු කටයුතු සර්ව ප්‍රකාරයෙන් සාර්ථක වේවා, දියුණු වේවා. ඒ වගේම මේ විද්‍යාලයට, භූමියට ඔබ හැම දෙනාටම මේ වගේ වර්තමාන කළමනාකරණ මණ්ඩලය තුළ සෑම දෙනාටම තවදුරටත් මේ විද්‍යාලය දිනෙන් දින දියුණුවටම පත්වන්නට රටේ ලොවේ අභිමානවත් පාසලක් බවට, කීර්තිමත් පාසලක් බවට පත් කරන්නට ඒ දුවදරුවන් ඇතුළු ඔබ හැම දෙනාටම ඉදිරි කාලයට පිරිත් ධර්මයේ ආශිර්වාදයත්, රත්නත්‍රයේ ආශිර්වාදයත්, උතුම් වූ දළදා සමිඳුන්ගේ ආශිර්වාදයත්, ජය ශ්‍රී මහා බෝ සමිඳුන්ගේ ආශිර්වාදයත්, අටවිසි බුදුරජාණන් වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදයත්, සොළොස් මස්ථාන, අටමස්ථාන ආදී ස්ථානයන්ගේ ආශිර්වාදයත් දේටත් රැකවරණයත් ලැබේවා. ඒ වගේම මේ භූමිය විදුහල ආරක්ෂා කරන්නා වූ සියලුම දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලා, විෂ්ණු කතරගම විභීෂණ දැලිමහුණ සක්පත්තිනි ගම්භාර ආදී සම්‍යක් දෘෂ්ටික දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදයත් වේටත්, ධෘතරාෂ්ට්‍ර විරූઢ විරූපාක්ෂ වෛශ්‍රවණ කියන සතරවරම් දෙවි මහරජුන්ගේ ආශිර්වාදයත් පිහිටත් රැකවරණයත් ඔබ හැම දෙනාටමත් විද්‍යාලයටත් භූමියටත් සෑම දෙනාටමත් කළමනාකරණ මණ්ඩලයටත් සැලසේවා සලසත්වා කියලා සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca ato nibbānasampatti minā te samijjhatu. හැම දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.